Renggat keempat ba tusun ti kedua. Bepelasar ke leka jaku utang pengasih apai indai. Jauh digiga semak enggau belaya. Nya mah munyi gaya ragam kitai mensia. Amai tauka bula, pechaya tauka enda, nya nitihka runding kitai ke ninga. Nya meh pemungkal sebana dalam pelandai. Ngenang pengasai ati anak ke jauh apai indai. Tang anang saru kita. Ukai semua anak bisi penemu ke baka nya. Au. Awak kitai enda jauh limpang. Nya alai aku berengkah enggau batang kenang. Tang dulu aku minta ampun nyangka timang aku lagi bisi nebak ati kita. Nya alai. Maya baru hari sabung petang, belabuh meh ati aku tekenang ke apai seduai indai. Lebuh ke jauh di menua orang, ngiga pengidup ke bekal ari tuai. Enda berasai ati betelai lundai bekumbai kenang. Betengap ke seduai ti jauh di menua. Enda bula sida madah suba. Bekal ajar mula aku bekeja. Ila anak baru kita ngasai iya. Tusah senang ditengali kita magang. Ari nya likun ngibun budi basa. Bejimat nyelat orang kediri aja. Anak, kaban ketawa mayuh di menua orang. Tang kaban nya ba abis bisi siku dua. Ari nya dilah ibun manah laban ke enda betulang. Takut ke tekelambang bilang ngelua ke rachun bisa. Ingat, kitai diau sebatang nyelat orang. Jauh apai indai endur nuan ngelempai ke sebana. Nya meh munyi. Nama meh mula ngejang ke menua amat randa. Enda sabar ngasu penemu singkang pemansang. Tuju ati ngiga jereki reta dunya. Ngichak ke dudi hari enda ngining orang. Taja betapi enggau mayuh gelena landu sebana. Tang ati semampai ngenang seduai belama. Maya lapar pungkang, enda kempang ke nanya orang endur nyanda. Keberai ai mata enda ulih tagang. Makai betusuk tunjuk bedilat tapa. Dia meh ati beraie sinu ngenang. Nadai apai indai endur meraya. Enti begulai enggau sida, maya sakit rengit pedera renga. Bisi indai ke nyadi pengering ati. Maya napi penguji tinggang pemerinsa, bisi ga apai endur betelai penyanding berani. Nya meh diatu enda berasai mulut berempah sada. Ati rerauh bekumbai sapa. Indai, nuan indu kena kala mejuk meri anak pengerindu. Indai, Jaku nuan semampai siru manis bemadu. Indai, nuan meh selantang timbang penyangga nyawa. Indai, taja ati nuan jampat keruk tang nuan tetap magi pengasih. Taja mulut nuan mayuh jaku tang nuan enda kala bambi ulih. Nuan enda kala minta lebih. Taja pen nuan nanggung pemedis ngadai ke kami suba. Apai, taja nuan beterus terang changka bunyi. Tanya jalai nuan magi ke kami peninding bulu pengering tulang. Apai, taja dilah nuan tajam kekadang ngelih ke ati. Tang nya meh chara mulut nuan meri kami batu peransang. Nya alai sampai ke sehari tu kami apai masih berutang laban nuan nadai kala nagih sabang nasih pemenga. Apai, nuan nadai kala nagih taja maya indai ngandung ke kami nuan ngantung jari. Apai, nuan semampai beterima kasih nadai kala nesal ati ngemesaika kami. Ati nuan apai chukup kering sereta berani ngibun penti pemali nganti anak ada ka dunya. Apai seduai indai, aku nemu pengasih seduai baka bungai semampai bemadu. Penyayau seduai ke anak enda ulih rintai enggau leka jaku. Taja seduai kekadang ditanchum duri sayat semilu tang seduai enda kala nyimpan dendam beragih kira. Anak bulih pemandai, apai indai meri puji. Anak bulih penyamai, apai indai besai ati. Nya meh budi apai seduai indai. Enda ulih balas enggau intan pemata. Nya alai sekali agi minta ampun nuju seduai. Ari tapa kaki sampai ke punyung pala. Utang anak ba seduai kelalu besai enda ulih dibalas enggau sehari dua. Ari nya beri meh kami timpuh panjai awak kitai sama ngasaika penyamai lebih lama. Besampi meh kitai indai apai ngagai Petara minta berekat umur panjai begulai lama. Tang utang kami ba seduai tetap meruan betinga nyalai dikenang kami selama lama. Terima kasih.